كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду. Берчуьнца дӀасакъаьстинера ша. ТӀаккха шен юкъахь бер а ду. Шен бер шен майрачо хьадаьккхина боху шега. Шен гойтуш а дац боху, бакъ ю цуьнан тӀехь. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Зудий, майрзудий дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, и беран ненан царна хила дезаш ду. И жима долчу хенахь, хаал долу, 7 шо кхаччалц йолу хан юй, тамйиз кхаччалц, тамйиз олу цунна хӀума къаста, цунна хан хиларца. Дика вай къаста хууш хуьлу, дӀадуьйцу кхеташ хуьлу. Оцу хенахь и даллалца и бер ненехь хила дезаш ду, и нана маре йоьдуш яцахь. Оцу тӀехь Ӏеламнехан къовсам бан а бац, иджмаъ, муттафакъ барт хила ду цу тӀехь. Цул тӀаьхьа, цунна 7 шо кхаьччул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и нана маре яхана яцахь, оцу дасий, оцу дай-наниций хьанца Ӏа лаьа хьуна олий, харжам бойту оцу бериг. Цо харжам бинчунна царний бер дуьтуш ду. Цигахь даьхкина хьадисаш ду, цхьа заман чохь цхьа пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оха тӀехь оха хаттар дина йолу зудчо ма-аллара. Иштта, иштта, майрачо йитинера ша, бер хьадаьккхина шен. Шен кийрахь лелийна ма дара ша, шен мара дӀа а буьллуш, марахь дӀа а хьарчош ма лелийнера ша. Шеца дакха деш лелийна долу шен бер, ша кхиъна долу бер шегара хьадаьккхина шен майрачо, аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьа а далийна, хьа а валийна и накъост. Цигахьа и бер оцу наниг дӀаделла, шен зудчунна дӀаделла меттигаш ю. Иштта Абу Бакр Сиддикъ волчу хенахь, цу заман чохь лелла ду, Ӏумар волчу хенахь, цу заман чохь лелла, суннат ду иза. И нана маре яхана мел йоцу, и бер ненехь хила дезаш ду. Цундела и бер хьадаьккхина волу стагига, цунна насихьат дийр ду вай, Делах кхера эр ду. اتق الله, Делах кхера. الظلم ظلمات يوم القيامة, дуьнен чохь дина долу зулам къематдийнахь цунах боданаш хир бу, къематдийнахь хала хир ду хьуна. Хьуна хаалахь, дӀа зулам дина волчу стага, цунний, цо дина долу доӀаний, цо деш долу доӀаний Аллахьан юкъахь цхьа хьиджаб дац хьуна, цхьа а пардо дац хьуна. Оцу зудчо хьуна доӀа дахь, и хьо доӀа гӀур ду хьуна. Делах кхера, ма лела, ма лела, хьо валахь, хьо санна мел волчу массаьрга боху, ма леладе, харц хӀуманаш ма леладе, шарӀо мегаш доцурш ма леладе, вай маца леладо ца хаьа шуна, кху дуьнен чохь вай хан мел йоккху ца хаьа шуна. Аллахь реза воцучу хӀуманна тӀехь вай далар нислахь, вай хьал чӀогӀа тиша хир ду шуна. Стага ша лелош долу хӀуманна тӀехь, цунна дукхахьолахь валар а нисло шуна, оцу велла, ша леш велла волу хӀуманна тӀехь къематдийнахь гӀаттор а нисло шуна. Нанийн берийн вовшах ма даккха. Оцу ненигара и цуьнца дӀакъаста цхьа чӀогӀа доккха хӀума ца даьллехь. Боьха зуда ялахь, нахаца кхоьруш зуда ялахь, кхиаг ялахь, иштта бахьанаш хилча оцу меттехь-м кхин хьал ду иза. Амма и зуда, цӀена зуда мел ю, и цуьнан нана ю, и бер шен ненаца хила дезаш ду. والله تعالى أعلم وأحكم.